Komradan yaşayanı Nadejda Tatar yaşêêr bir pensiyaya. 72 yaşında hasta insana bakêr kızkardaşı Elena. Onnar şüpeli, neylän ısınaceklar kışın, zerä odunnarı hiç yok. Topladılar biraz kuru dal, bekleerlär yardımı primariyadan hem devlettän. Elena söleer, ani kabledän paralar eter sade ödemää harçları. O odunnar 2000, 1800, 1600, yani onu pensiya alayım, annesi, bän 1300 leynän. Naşo, bän grupadayım. Bän hastayım, saharda, davleniyada, artritta, herbir iş neysä. O da hasta, invalid с детства, 1500, neylän bän neysä. Uslugi taa çok geler, ne kadar imää bakêrsın, neysä, ama bakêrsın, hepsini islää imää dä, vitamin. Elena söleer, ani istärdi kakusunu almaa ona evä, ama Nadejda istämeer. Yakmaa iki soba onnarda yok neylän. Da yalvarêr, ki odunnarın bir payını versinnär parasız, öbürünü alaceklar satın. Makar birär kup alaceydık satın, bir kupta makar parası vereydilär, ama o parayı da lääm toplarsın, kapeyka, kapeyka imemää dä, toplamaa da almaa, neysä, odun. Na, tölä, başka yok nicä, yok neylän, дальнейший gaz paalandı. Neylän, bän ekonom ederim, ama ne kadar ekonom ederim. Avşam olêr, uşaklara baarêrım. Var bir studentim, baarêrım, svetlar sündürün. Bakêrsın, gelersin, imää bir duhovkada pişirmää, neysä, genä bakêrsın, hızlıca ekonom edersin. Zerä paalı er, 4 ley olacekmış, da 40 adam, neysä. Neylän ileri дальнейший nicä yaşayacez? Elenanın kocası söleer, ani paralar etmeer almaa en lääzımnı işleri. Te gittik, primariyadan verdilär bir ayına bir stavka, te gittik, topladık, iirinti ne var, topladık, te savaşêrız kışlamaa. Şey yapacez te şindi onunnan, nesoy onu kışlatmaa, nesoy onu yapmaa da, yani ii olsun. Hiç bilmeerim, bilmeerim. Garçu aylesi kablederlär 2000 ley pensiya. 4 skladometra için verdilär bir ayın pensiyasını, 4000 ley, ki ısıtmaa kışa evlerini. Tölä te 4,5 kup aldım, te geldilär da pomagat eder, neysä eder. Bu kesmää hem kıymaa. Kardaşlar. Kaldınız pensiyasız, nesoy yaşayacez? Tek yaşayacez, ne yapayım? Orada var kurpa, var neysä, vermişlär, kaynatacez, ne yapayım? Tölä te savaşêrız yaşamaa. Yok ne yapmaa. Te şindi kabledecez genä pensiya. Şindilerdä. Makar aldım, makar da olsun, yakmaa. Biz ikimiz dä invalid, çıkamêêrız, makar daçadan da toplamaa. Komradın primariyasında yaptılar listi, nereyi girdi 3000-dän zeedä. Te onnar, kim var nicä alsınnar satın odun taa ucuz. İhtärlar, hastalar, çok uşaklı aylelär. Ama diil hepsi kullanacek bunu, urguladı Olga Patutina. Beki şindi paalıca odunnar. Onnar yaptılar 870 leyä bizim pensionerlar için. Hem dä kimdä, kim yaşêêr pek büük nevoyada. Biz yazdık bir parça kiyat Kişinövda da, söledik, ani bizä lääzım 3500 kişiyä odun по 3 skladometra, üçär skladometra. Bän sanêrım, ani onnar bizä getirseydilär, bizim pensionerlar hepsi var nicä yaklaşsınnar, kim yaşêêr evdä, var sobası. Da leshoz bizim kol verecek onnara. Bu yıl çetin odunnarın paası tutêr 550 leydän 875 leyädän. Yımışak odunnarı var nicä satın almaa 350 leydän 475 leyädän bir kup için. Daa çorbacıları sataceklar odunnarı sade insannara, kullanan sobaları hem bücet kurumnarına. Ekonomika agentleri alamayaceklar Moldsilva kurumundan odun. Hükümet verecek kolaylık almaa odun 658 bin yaşayana, angıları yakêrlar soba. Her yıl suuk vakıdında insannar harcêêrlar yakın 1 milion kup odun. Bu yıl Moldsilva kurumu hazırlayacek 800 bin kup odun lääzımnı sayıdan. Zinaida Kanţer, Grigoriy Stavilov, GRT Haberlär.